Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн Кыыс сайын биэриигэ мин таптыыр дьүөгэм Саргылаана Слепцова ыалдьыттыы кэллэ. Здорово, Саргылаана. Здорово. Хайа, хайдаххытай диэххэ. Барыта кэминэн. Бу туохха биэригэр ыҥырбыккар махтал. Наһаа үчүгэй тема. Бу хаамай кыраһыабай сибэкки орхидея. Бүгүн биһи биэриибитигэр Харгылын биһиги орхидеяны хайдах көрөрбүтүн туһунан кэпсиэхпит диэбит да харгы орхидеяларынан дьарыктаммыта олус диэн ыраатта тибэккилэри наһаа кэрэтик үүнэллэр һэ ону дьэ көрөөччүлэрбитин көр үөрэт диэммин дии ыҥырбытым ону хата сөбүлэстэ онон махтанабын дьэ уонна кэпсэтиэххэ бу орхидеялар тустарынан Мин орхидеяны кытта алтыспытым ахсыс сылым буолла. Ол үс сыл уһупту наһаа туох билбэт этим хайдах үүнэрин, хайдах кини туох көрүүлээҕин. Көрүүлээҕин. Хэп ол иһин өлөр да этэ, ыалдьар да этэ, хэп онтон кыһырбытым. Хайдах бу маннык үчүгэй хибэккиини мин хатаан көрбөппүнүй диэн. Хэп онно үөрэнэн киирэн барбытым. Онно бу биэс сыл уһуптум, миэхэ Һылга иккитэ ынырык райский сад. Наһаа үчүгэйдик олох сибэккиилиир дибэт да. Бу дьэ холобур бу маҕаһыынтан маннык наһаа кэрэ орхидеяны өссө били бээтин аата фаленопсис диэн дибэт да ылаллар эбэтэр эһиэхэ бэлэхтииллэр. Дьэ ол киниттэн биһи сразу пересадкалыыбыт дуу эбэтэр суох Мин бастаан туох диэн этем этэ. Маҕаһыынтан ыларгытыгар или бэлэх биэриэххитин баҕардаххытына бу хибэккитин наһаа көрүмэн. Хаамайа диэн бу силистэрэ. Ыннырык үчүгэй буолуохтаах, элбэх буолуохтаах, онно күөх буолуохтаах. Ол оччоҕуна оннук орхидеяны бэлэхтээтэххитинэ кинилэр үчүгэй туруоҕа. Бастаан ылан бараммыт биһи пересадкалаабаппыт. Тоҕо диэтэххэ кини били нууччалыы эттэххэ стресстыыр. Ол иһин кыратык икки неделя игин курдук туруорабыт. Онтон чэ горшогун уларытыахха сөп көрөн. Ата мин этэрбинэн бу хибэккиилиир эрдэҕинэ наһаа тыытыма. Да, маннык хибэккиилээх эрдэҕинэ тыыппаппыт. Аха, ол увидайдаан киирэн бардаҕына, ча ол икки неделянан баҕар били стресстаан хибэккиитэ үн мөлтөөн киирэн бардаҕын, онно пересадкалыахха сөп. Аттан үчүөп баайтык турар буоллаҕына, эһиги дьиэҕит климатын сөбүлээбит буоллаҕына турар. Мин туоҕу орхидеяны наһаа диэн сөбүлүүбүн хэп. Миэхэ уон сыл биир орхидея турар. Биир агроном бэлэхтээбитэ. Наһаа үчүгэй хэп. Сылга иккитэ хибэккиилиир. Онно баллаана хибэккиитэ икки ый курдук турар миэхэ. Отон сорт сорт араас буолар. Мин орхидеяларым фаленопсис простой туоҕа сорта хыл аҥаара. Хыл аҥаара турар. Алта ыйы ту били весенний туох буолар дии кини саас уонна күһүн бу туох силиис берер һэ туох диэн буолар светонос аха онтуката мин хайын кыһыҥҥы дылы турар наһаа үчүгэй эбит дибэт да ону өссө үчүгэйдик харайдахха көрдөххө дьоно алта да ый туруоҕун сөп эбит дибэт да чэ бу маннык хибэккиини ыллыбыт Онто хибэккиитэ түһэн хааллаҕына мин билэрбинэн хорох кыргыттар ыланнар быраан кэбиһэллэр эбит оччону мүһүраам хайдар һэ Онно өссө хибэкки фалиновся сыла кэллибит дииллэр. Отоҕо туртаата ылбытыҥ батта диибин. Онтон уже хибэккилээн бүппүтэ быраҕыллыбыта диэн һэ. Оттон хорох дьоннор билбэттэр бу. Бу хибэкки кинилэр бу маннык ылаллар, бу букет биэрдилэр дии саныыллара буолуо. Ол иһин туоҕа цветенията бүппүтүн кэннэ чэ бүттэ быһылаах диэн быраҕан кэ. Или хатаан просто көрбөккө. Кини били уже хайаан хаалар силииһэ араҕастыйан хаалар ыйдьан хаалбыт буолар ол иһин чэ быһыа хуохпун диэн баран быраҕаллара буолуо Оннук да ыадьыбыт да буоллаҕына дьыбыт да бу хибэкки наһаа үчүгүйдүк реанимацияланар. Аха. Чэ билигин көрдөрүөххэ һэ бу биһиэхэ өр ба хибэкки ыл ылбак ылбакка турар буоллахтарына һэ кини бу хибэккитэ түһэр чэ бу. Аха. Бу түһэр. Аха. Бу маннык хибэккини биһиги Хайыыбытый билигин? Биһи маны отой срочно пересадкалыыбыт. Чэрэ. Онтон уонна өссө ыйытыахпын баарабын. Бу светоностара бааллар дибэт. Маны биһи быһабыт. Хеп хорох светонос үчүгэй буолбута буоллар, биһи маннык эрэ быһыы этибит. Хеп очоона кини мантан иккис силиис таһаарар. Хеп онтон бу кини чэ хайаабыт. Ол иһин лучше ылайбыт, ол иһин хынньатыахха наада. Үчүбаты пересадкалыыбыт уонна бу светоностарын быһан кэбиһэбит. Чэрэ биһи билигин көрдөрүөхпүт ону. Бу биһи манна наһаа үчүгэй ковриктаахпыт үлэлиир. Коврикпытын маннык. арыйыахха, наһаа улаханнык арыйбат. Аха, улаханнык арыйма. Маннык. Уонна дьэ бу били көһөрөрбүтүгэр горшок көрдүүр буоллахпыт дии. Бу манны туоҕунан көрөбүт, силииһинэн. Элбэх элбэх силиистээх буоллаҕына улахан горшок буолар бу дии. Бу бачча эгин хэп буолуо Аха, бачча хэп буолуо этэ киниэхэ. Онтон бу кыратык бу хайаабытын иһин биһи манна көһөрүөхпүт. Кыра иһиккэ. Кыра кыра иһиккэ. Тэ таһааран кэбиһэбит. Көһөрүөм иннигэр мин хайыбын, ынчатабын. Хэп оччоҕуна кини горшогуттан үчү батык кэлэр. Били силииһэ ынчаҕай буоллаҕына. Бу кырынтык ынчаҕай. Маннык гынабыт, кутамаппыт, көрөбүт. Бу силиистэр, бу чобаҕа силиистэрдээҕэ бу. Хэп кыратык бу пересадкаҕа ылыныаҕа хэп. Она бу ортотугар бу маннык бар буолааччык. Бу били теплицаҕа үүннэрэллэригэр торфяной таблеткаҕа үүннэрэллэр Ону ол таблетката иһигэр сылдьар буолар. Ону олох обязательно хэринэн биһи ылыахпытын наада. Бу мантыктарын хомуйаайахха. Аха, маны хомуйуохха. Шпашкаларын диэххэ да. Оны билигин харгы көрдөрүөҥ дии бу хайдах умнастарын ылан быһан кэбиһэргин. Мантыккын Аха. Кэрэ аҕалаатыбыт. Умнастарын ыллыбыт да кырыйабыт буоллаа дии. Кыптый да буолуон сөп. Кыптый да буолуон сөп, маннык даҕаны секатор да буолуон сөп. Бу туох туох чугастыы. Хэбирдэхтэн чугастыы. Аха. Уһун гыммакка, аһыммакка бартын быһан кэбиһэбит. Бу ыллыбыт даҕаны бу быраҕыллар уже. Надо таһуох. Так, билигин мантыкпытын бу торфяной туохпутун ылабыт хэрэнэн. Тэһэрги бэйэҥ туһунан кэпсээ эрэ. Хантан хааннааххын, ханта сылдьаҕын? Атын мин бэйэм Хунтаартан сылдьабын. Куоракка олохсуйбуппут ыраатта, үс оҕолоохпун, үлэлээхпин уонна таптыыр дьарыктаахпын. Дьэ, элбэх киһи бу интернет ситимигэр харгыны көрөн билэрэ буола дебат да кини суумкалары оҥорор наһаа үчүгэй бисертан наһаа диэн сөбүлүүбүн аан бастакы хаҕалаабытыгар дебат да мин били эйигиттэн ылбытым диһунка Бастаан хаҕалыырбар миигин наһаа дьүөгэлэрим өйөөбүттэрэ ону мин эһиэхэ махтанабын бары дьүөгэлэрбэр миэхэ нуучалыы эттэххэ уверенность биэрбиккитигэр. Көрдөрүөххэ эрэ дьэ бу маннык көрүҥ кыргыттар. Хайдах курдук киэһэ аайы кини олорон бу бисертан тигэрин. Бу манна якутский чароит бу таас аметист, чешский бисер, хэп маннык австрийский кристалл диэн бар. Мин туоҕум уратым диэн мин материалым барыта люкс материал. Ол иһин көстүүтэ да атын буолар дии саныыбын мин. Көдүктүү оннук ээ. Бу маннык театрга бардыбыт дибэт да хаҥа дьолго бырааһынньыктыы бардыбыт маннык сумкалаах эһигини обязательно көрүөхтэрэ. Бу манта иһэ эҥин барыта наһаа үчүгэй, барыта наһаа аккуратнай. Хайдах иэйии ылаҕыный? Иэйии, атын мин хаамай туоҕум иэйиим кута кыыс уонна дьахтар. Ну, дьахтар диэххэ сөп да. Аха. Кини кини нарын туоҕа. Туох диэххэ сөбүй? Дууһата. Ону мин миэхэ, например, кэлэллэр, уонна миэхэ баһаалыста хумката оҥор диэтэхтэринэ мин кини туоҕуттан тас көрүҥүттэн тас көрүҥүттэн туох иэйии ыламмын оҥоробун. Ис дууһатын эмиэ өссө кэпсэтэн эмиэ билэҕин билэн ол курдук. Өссө туоҕунан гынааччым били хөп түбэһэр тааһын таламмын, өҥүн, игин бартын Фэншуй диэн Оттон туох аха кырытык баар буолар эмиэ. Наһаа үчүгэйди. Чэ уонна боллоonu өссө эн хибэккиилэринэн дьарыктанаҕын. Аха, бу Чэ, бу көрүөххэ эрэһилистерин Бу маннык араҕас маҕан хилиис баар буолар. Бу үчүгэй хилиис, маны биһи туурбаппыт. Антон бу хаппыт Бу хаппыты кырыйыахха сөп. Бу отой хаппыт бу диэн баар. Хөп хорохтор маны эми кырыйан кэбиһэллэр, ол сыыһа. Орхидея онтон ыалдьар. Бу маннык куһаҕан хилистерин биһи ылабыт. Бу маннык бэһэтэ кэлээччик. Хибикки көрөргөр бу иистэнэргэр эн олох били тугу саныыгын? Киинэ көрөҕүн быһылахта. Киинэ көрөөччүм туох хэвэйскэй киинэ. Ону көрө-көрөбүн, хөбүлүүбүн тигэрбин, музыка истэбин. Үчүгэй. Хас орхидеялааххын? Уонтан тахха хэп өссө маннык диэн бар. Орхоманки диэн сообщество бар. Ону орхоманка буолуохпун наһаа баҕарбытым мен. Ону онно киирбэт эппит. Тоҕо буолуой? Күүс орхидеялаах буоллаххына биирдэ киирэҕин. Чэ мин ол оннук сыаллаахпын, орхоманка буолуохпун баҕарарбыттан күүс орхидеяланарым буолуо. Дьэ билэр эппин туу бэлэхтиирбин дии. Төрөөбүт Пока 15. 15 миэхэ. 15-ке. Чэ бу хаппыттары иһин хомуйа хатааттым. Бу балары эмиэлэн кириэхпитин, мэһэй-таһай буолбаттарын курдук. Уонна дьэ бу орхидеяны биһиги буорга да олордуохпутун сөп да эбэтэр бу маннык хатырыкка. Хатырыкка. Мин хатырыкка олордобун. Хатырыкка да. Хатырыкка уонна кыратык билим мохтуохха сөп. Хатырыгы атыылаһаҕын дуу эбэтэр бэйэҥ Бастаан били орхидея фанатката буолбуппар мин бэс хатырыгын ыламмын, сууйаммын, хатараммын хайаабытым. Бэйэм оҥостубутум аха. Наһаа чүдү үүммүтэ. Ну наһаа үлэлээх диэммин мин хайаабытым. Маҕаһыынтан ылабын. Аккаастаммытым. Аккаастаммытым. Но Хаччы төлүөм атыттар үлэлээтиннэр диэтиҥ де мин сумка да тиийэрим хөп буолун. Чэ уонна атыттара үчүгэйдик эбитэ. Маҕаһыыннарга үчүгэй маннык туохтар хатырыктар бааллар. Мин 12 диэн фракция маннык диэнин размерын размерын таламмын олордобун. Биһиэхэ эмиэ кэлээччи, төһөтөрө миэхэ кастаабыппыт. Аха, кастаа. Чэ, бу маннык буолла, бу красотаны көрүҥ эрэ. Били соҕуруу дойдуларга бардаххына хэп итии дойдуларга туохха пальмаларга гин бу маннык ыйанан турар буолаллар Кини тропическай хебекки. Оны бу халгыны хөбүлүүр. Ол иһин биһи маннык хатырыкка олордобут. Или халгын хамсаатын диэн. Оны тоҕо бу прозрачнай дьэҥкир иһит буолар. Аха, хилистерин көрөр. Ыадьан эрдэҕинэ сразу көрөн, бу туох туоҕуттан көрөммүт уларытабыт по. Или эмтиибит. Чара бу маннык батар эбит туо диэн биһиги көрдүбүт. Батар бата. Бу маннык буолар һэ. Ото бу урукку хатырыгы эмиэ да сууйан туттуохха сөп буоллаҕа дебит. Биһи биһи олор бу пересадкалыырбытыгар кини эргэ хатырыгын эбэбит кини микрофлоратын кини манна үчүгэй олордоҕо буо дии ыаддьыбатах буоллаҕына бу биһи орхидеябыт ыаддьыбатах кини үчүгэй просто били тугу эрэ стресстаабыт а так ыарыыта иһин туга да суох ол иһин биһи бу кини хатырыгын ылабыт ну ыарыылаах буолак ылбаппыт уларыппат эппэппит Очону били дьэ улааппыт хатырыгар Аха, улааппыт хатырыгар кини үчүгэй били адаптацияланар. Аха. Чэ, бу бар уонна харгы бэйэтэ хатырык аҕалбыта. Бу бар. А онно били тугу эрэ кутабын диэбитиҥ диэт Аа, аасыка иттэн суон ылбытым һэ. Онно дьиэбэр бараммын Бу маннык хайаабытым, пересадкалаабытым, бэйэм орхидеябын, онно бастыҥаттан маны туттубутум. Онно били обычно хаяччык Наһаа оннук сразу көстөөччүтэ суох били прижилось то прижилось буолбатаҕа. Ону маны куппутум кэннэ наһаа чүй сразу Хаҥа иһилистери биэрбитэ да. Саҥа иһилистери биэрбитэ. Бу буоллаана цион диэн туохтан оҥоһуллар? Целиттан. Уонна араас минераллары бу манна угаллар быһылаах, инчэтэллэр быһылаах, иһин били уу куттаххына эҥин онто хууру хайыр барар витаминин биэрэр. Чэ бу маннык хилистеригэр биһиэх А мен маннык силистерер куппутум аха. Маннык силистерер куппутум. Онна Онна хатырыккын кутабыт. Хатырыккытын кутабыт. Наһаа үчүгэй А так мин бэйэм буорга олордубутум. Маннык орхидея диэн буор бар. Аха, икки ыйынан наһаа үчүгэй килээбитэ орхидея. Бу эмиэ били туоҕа фракцията эмиэ эҥин араас ба маннык хатырыктаах, муохтаах. Ол бу туоҕар улахан баайы туохтар эрэ бааллар диэх хаһап дебет бу пакет иһигэр бу тытын көрө хатырыга сылдьар. Вот. Били туох буолуо? Кокосовай стружка буолар. Оннук иин быһылаах. Ону маны бары куталлар быһылаах. Ну маннык обязательно тоҥсуйабыт. Уонна били хойутук кутабыт. Маннык гынан баран биһиги уулуурбутугар уулатарбытыгар аха уулатарбытыгар сразу буотах хассыныгар хассыныгар аха тоҕоннук диэн Онтон били хилистерин иин тыыттыбыт те. Аха. Ону били хата түһүөхтээх. Хата түһүөхтээх. Хата түһүөхтээх, очо били уу куттаххытына баар онтон хөбүлүө уоҕа, онтуттан эмиэ стресстыаҕа. Так, киирдэ да үчүгэйдик. Үчүгэйдик киирдэ. Биһи олох маннык тоҥсуйабыт. Аны Уонна дьэ мин орхидеяны эмиэ наһаа диэн сөбүлүүбүн. Бу маннык хилистэрэ таһыгар игин таҕыстаана это нормально. Аха. Үчүгэй. Үчүгэй. Аха. Аха. Бу наһаа түргэнник ылан олордон кэбистибит. Наһаа элбэх бириэмэни ылбат. Хэп, уонна хассыныгы хассыҥҥы күҥҥэ биирдэ биһиги укутабыт. Аха. Бу наһаа чөй туох витамин орхидеяҕа бу витамины кини истэҕинэ силииһэ мок-модьу буолар. Аа, сразу көстөр. Сразу көстөр. Хас төһө өр буола-буола кутаҕын? Манна тоҕо инструкциялаах. 2 неделя буола-буола. Аха. 1 литр ууга 5 5 миллилитр туох бу витамины кутаҕыт уонна олох обильно да кутаҕыт уу. Аа, бии кэпсээбэтибит хайдах уу кутарбытын мин замачивание. Нучалыы эттэххэ, маннык горшогугар, бу горшогугар прям сразу маннык бээтигэр же бу манна хуох манна маннык турар. Мин манна уу кутабын, уонна хүлбэ мүнүүтэ хаалларабын. Аа, бу уонна били дьөлөҕөстөрүнэн иккис горшогар түһэр. Аха. Аха, уонна маннык уулаах турар. Аха, уулаах турар. Хэ, хүрбэ мүнүүтэ төһө наадыйар уутун ол бириэмэҕэ ылар. Аха, онтон үһүөккээн кэбиһэбин, онно төптөрү манна уган кэбиһэбин. Дии. Наһаа үчүгэй эбит. Бу маннык уонна ыламмыт орхидеябыты олордобут. Өссө орхидея душ диэни наһаа өбүлүүр дии. Аха. Ол аата биһиги ыламмыт бу итии уган хайааччыкын. Э, ох. Итии буотах хөрүүн оҕус. Хөрүүн оҕус ууга. Мин итии ууга хайааччыкын. Ата билбэм хуунар температуралаах ууга ыламмын маннык тутан бараммын дэлби душтубун. Хэбирдэхтэринэн кини наһаа тыынар. Аха тыынар, олин сууя сылдьыахха наада. Аха, нар көрө биле сылдьыахха наада. Маннык өссө аминосил туох маннык туохтаах баар дии. Маннык аха пульверизатордаах. Аха, ол эмиэ үчүгэй баҕайы. Маннык хэбирдэхтэригэр кини хибэрдэҕинэн ордук ылынар дииллэр. Аһыыр да. Аһыыр. Аа, оннук биһиэхэ эмиэ баар. Оннугунан эмиэ бу витаминнэрин тиийэрдиэххэ хэп орхидеяларга. Алиһин кыргыттар, Маннык орхидеяҕа сибэккиилээн бүппүт буоллаҕына олох быраҕымаҥ, харыстааҥ, аҕыйах ыйынан дьэ бу манан быгыа Батта наһаа үчүгэй умнас. Уонна маннык куһаан дьэ сибэкки бөҕөтүн биэриэҕэ. Элбэхтик аһатаҕыт, элбэхтик сууйаҕыт, көрөҕүт, оччоҕуна сибэккиитэ хойуу уонна өлгөм буолар дибат да. Онтон били эрэйдээх урукку буоругар төрдүс бэһис сыла турар буоллаҕына Чэ биир хибэккини нэһиилэ нэһиилэ давай төрүөм диэн баран төрүүр диэбит курдук тибатта. Те онон оннук үчүгэйдик көрүҥ диэ. Онно өссө аныгыскы сылга туох былааннааххыный? Тон былаан диэн иэйиибинэн үлэлии туруом. Аты туох эн бэйэҕэр туох оҥостоҕун да бу сылга мин төһөрө суумка. Э, хоох. Да. Хоох. Онно били хакас иҥин диэни наһаа алба быһылаахпын батта. Эн били бэйэҥ иэйиин кирдээнэ хайдах уруһуй тахсарынан оҥороҕун. Уонна били оннугу баҕарабын иҥин диэтэхтэринэ оннук тигиллибэт иҥин диэччикин да. Оннук диэбэппин. Уо мин барытыгар сөпсүһэбин. Онтон били туох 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 диэххэ сөбүй? Уо мин оннук Бартын гынан иһэбин ээ, көрдөспүттэр. Ча хорошо. Аха, ча. Антон мин били-били хим биир илииннэн оҥорор буоллаан ди. Элиһин били оруобуна оннук копия буолбат диэн этээр Хаһан да хатыламмат буолар. Даже баҕардахпына миэхэ этэллэр бу ди. Миэхэ маннык же оҥор диэтэхтэринэ мин кистэн хатаан оҥорбаппын. Билбэппин тоҕотун. Оннук буолар. Аа, дьиэ. Уонна өссө хантан иэйии ылаҕыный? Бу хартыыналары көрөрүҥ буолуо дуу, эбэтэр төбөҕөр уруһуй киирэр Ата уруһуй киирэр. Уруһуй киирэр, таастарбын көрөбүн. Таас бу, бу например, бу чарайыппыт, бу кини бээтэ уруһуйдаабыта. Маннык буоларбын диэбитэ кини бээтэ. Мин били чарайыт абы били туох те үрүҥ көмүстэ. Хэп обычно били традиционный туоҕа хэп ону эчэ көмүскэ гынан көрүөм эрэ диэммин бу көмүстээх биисир ыламмын оплеткалаабытым. Онтон бу уруһуйа барыта тахан кэлбит. Бу маннык сумка тигэргэр эн ханна бүт үөрэммитиҥ да? Ох, үөрэммэтэҕим. Бэйэтэ хайдах эрэ кэлбитэ. Уолум наһаа арыллыбыта диэн туоҕуттан диэри биир стилист Первого канала диэн кыыс баар, Наталья диэн. Кини наһаа үчүгэй отзыв суруйбута миэхэ. Атыылаһан баран. Атыылаһан баран Москва холунан хаама-хаама стилизованнай баатык таҥнан баран мин хумкабын тутан баран хаартыскаҕа түспүтэ. Онно үчүгэй пост суруйбута. Ол кэнниттэн киһи бөҕөтө кэлбитэ миэхэ. Онтон ол кини кэнниттэн биир дизайнер дьахтар кэлэн хумка хакаастаабыта. Онно ылан баран хаартыска ыытта. Кимнин буола диигини? Александр Васильев, мэтр русской моды. Онно маннык кэпсиир, маннык тутан турбута диир, оны хантан маны ыллын диэбитэ диир. Оны прям харахпыр наа уруһуйдаабытым. Чэ онно хайдах эрэ суолум арыллан, ханаам кэнэн, чэ бу хайыыбын. Наһаа үчүгэйдибит маннык биир тыл эйигин кынаттыыр диэн диби. Аны Александр Васильевка ыппатаҕыҥ да Суох ыппатаҕым. Итин ити буоллаҕа диэн чана хаха Кини эппитэ мин бу Александр Васильевы кытта наһаа чугас сыһыаннаахпын эн тугу эрэ хайыыр буоллаххына хайаа мин киниэхэ биэриэм диэбитэ. Ону мин хайдах эрэ чэ кыбыстыбытым, толлубутум ол иһин чэ. Өссө мин билэрбинэн эн орхидеялары эрэ үүннэрбэххин дии. Мин эйиэхэ били тугу биэрбитим дии, нефролепсис. Аха, папоротник. Ол папоротник акциялаах, папоротник добра диэн. Эн миэхэ босхо биэрбитин, бэлэхтээбитин, ол курдук мин дьоннорго оннук же бэлэхтии сылдьабын. Новосибирскайга баран үүнэн турар эмфалин. Эн папоротнигын. Өссө манна биир подругабар бэлэхтээбитим, эмэ үүннэрэ аккай турар. Дьэ наһаа үчүгэй. Бириэмэбит бу чугаһаан эрэр. Харгы бу көрөөччүлэргэ тугу баҕарыаҥ этэй? Кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эҕэрдэлиибин, дьоллоох буолун, элээх буолун, доруобай буолун. Наһаа үчүгэй, кэлэһэ дьыбыккар улахан махтал. Дьэ уонна күндү көрөөччүлэр, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.